Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Tout enfant, j'allais, rêvant, Koh-i-Noor, somptuosité persane et papale, Héliogabale et Sardanapale. Mon désir créait sous des toits en or. Bonjour, vous êtes bien à l'écoute de l'émission Constellation en direct. Je viens de lire les premiers vers du poème Résignation de Paul Verlaine. Pour ma part, tout enfant, mon père, sur une place de Paris, me désigna, sans le pointer du doigt bien sûr, c'eût été fort impoli, un homme d'aspect massif, vêtu d'une veste de tweed, mal ajustée, bien trop grande pour ses épaules, très large au demeurant. Cet homme est poète, me dit-il. Il s'appelle Maurice Fombeur. J'ignorais tout de ce que c'est qu'être poète, être un poète, et de surcroît un poète vivant, en chair et en os. À peine l'école m'avait-elle fait apprendre, c'était dans la nuit brune, sur un clocher jauni, la lune comme un point sur un i. Puis, ce nom et cet homme, ce poète, avaient été chassés par Musset, Vigny, Lamartine, tous ceux vers qui l'école me portait. Plus de 60 années plus tard, feuilletant le petit catalogue de la collection NRF Poésie Gallimard, je rencontrais à nouveau son prénom et son nom, ensemble si euphonique, avec deux recueils, à dos d'oiseau et les étoiles brûlées, une forêt de charme. Deux recueils qui ne comportent aucune préface, aucune introduction, tout juste au seuil de « À dos d'oiseau », cette épigraphe de Paul Claudel que je lis à présent. Quand on aime de tout son cœur la bonne vieille terre française et la bonne vieille vie française, les villages français, les petites villes françaises, toutes les choses et tous ces êtres autour de nous qui parlent français, il faut lire Maurice Fombeur. C'est quelqu'un qui parle français, un certain vers français, clair et gai comme du vin blanc, et aussi adroit et prompt dans son empressement dactylique que le meilleur Verlaine, la veine de Villon et de Charles d'Orléans. Et puis, à la fin de ces deux mêmes recueils, qu'il est peut-être difficile d'ailleurs de trouver dans le commerce, parce que je ne sais pas s'ils sont encore édités, donc à la fin de ces deux mêmes recueils, une très courte et très laconique notice qui donne des indications extrêmement brèves, extrêmement succinctes concernant la vie et l'œuvre de Maurice Fombeur. On indique simplement ceci, j'en donne l'essentiel, sa naissance le 22 septembre 1906 à Jardres, dans la Vienne. Sa mère meurt en couche alors qu'il est tout enfant. Ensuite, des études au collège de Châtellerault, puis l'école normale, la faculté de Poitiers, enfin l'école normale supérieure de Saint-Cloud. On peut donc considérer, en ce qui concerne les lieux, que Maurice Fombeur est le fils de viticulteur et que ses origines paysannes sont donc bien ancrées. Maurice Fombeur, dont le patronyme étonnait le petit garçon que j'étais. Le poète n'eut pas désavoué cet étonnement, puisqu'il forge cette courte strophe dans un poème intitulé Péniche. Voici la strophe. Vers la fille aux cheveux de beurre,
amoureuse du marinier. Je n'en dis pas plus, moi, Fombeur. Je sais qu'ils vont se marier. Autre trait attachant, propre à la poésie de Maurice Fombeur, nombre de ses poèmes sont dédiés à des amis poètes, musiciens, anonymes tombés dans l'oubli ou poètes plus connus. Ainsi, rencontrera-t-on pêle-mêle Jean Cocteau, Julien Lanoé, un industriel qui fondit la revue littéraire La Ligne de Cœur, Jean Orieux, Raymond Queneau, le troubadour Èble de Méronne, André Salmon, René Guy Cadou et tant d'autres. Pour montrer l'importance de la musique, de la musicalité du vers, en rapport aussi avec l'épigraphe de Paul Claudel que j'ai cité tout à l'heure, je voudrais lire tout d'abord un poème extrait du recueil À dos d'oiseau et qui porte le titre, significativement orienté vers la musique, qui porte le titre Hiver, Noël vocal et instrumental. Vielle, viol de gambe, cornemuse d'harmonie. Les aveugles sont un gambe et les sourds bénissent la cérémonie. En voyant l'enfant, ils se réjouirent, tous ces pauvres gens. Et les rois mages aussi, en voyant l'enfant de la Vierge Marie. Les tables étaient chaudes et le bœuf au front frisé qui tirait la langue pour lécher l'enfant. Vielle, viol de gambe, cornemuse d'harmonie, les aveugles sont un gambe et les sourds bénissent la cérémonie. Cette trinité nouvelle, l'étoile pour les jongleurs et les adorateurs, elle est née sous les étoiles pour les instruments, les chrétiens et les chanteurs. Caresses des carpes sur les harpes d'eau, paressent des harpes, tout chante son los, et la terre est l'eau, la terre en prière, et l'eau sous le ciel, trempée d'ombre au bord. Vielle, viol de gambe, cornemuse d'harmonie, les aveugles sont un gambe, et les sourds bénissent la cérémonie.